Hello, dear brothers and sisters, onora beggún keén asó? Hope onora beggún bála asó. Aijja beggúnor hañsé beci ekkán kúcir hóbor. Ocántir hóbor hoite hoite hoito mon no hoór. Añára to ocánti hoó de íba, direct ocánti hoó de íba, WhatsApp regular zeto ói giyé, aijja tuáñra ekkán kúcir hotá hoói. Yián ar ocántir hotá no hoiyúm onorare, yián óilde kúcir hotá. Háliya ziyán niki ódode thík dui ek din age ziyánor mazé oindara di, thík hé zaga híyanor mazé oindara di. Beci manúic ókkolor ódode gór duar damage ói giyé goi. Childless population bari zar goi. Hoito saile totally ekkán kúb sad moment. Ar sad moment hoite hoite añára to hono dóronor sad moment hoibar moto nai. Kiyólla hoile añára ze híyanore duk buli hoiyóre zodi monor mazé loitam, háliya añárar hañsé cúk buli hoi aito na. Kintu ei ziníccán din din duk hoó de yián din din barat asé de homai no aiyér. Mani hoito hoito saile totally kissú hoibar nai, beci ocánti lager bái háliya hotá yián fúni. Ekkán ziníc endilla ói giyé goi ehón, ziín niki añára village ar mazé tákitam, kit kola zara goittó, ítara hodún murar bútore zaiyóre zum fura dito, forest ókkolore dase ítara burn gorí ar here dase uániyan lagaito de. Ekkán endilla ói giyé goi duniyar mazé, direct endilla. Zum fura dite zedur bafe, e dur no bafe duniyar mazé. Endilla kén koum hoó de íba, endilla kén añára weakness óit fari. We don't consider people hoó de ín añárar area, añárar Rohingya manúic hoó de ínor area. Fottí din ekkán na ekkán, ekkán na ekkán, ekkán na ekkán burn or hóbor. Manúic keéngorí bordac gorí táibo bái? Beci lamba no gorí ar háliya ki ki añárattu, añárar Rohingya manúic hodún manúic hóti óiye. Hó manúic moijjé, hó duandara fura diyé, onor loi aile ekkán zani sai. Tóile cúruttu yiánor address óilde Tengkali, Hathal Gastala buli hoó. D1 uddúanik D2 r ekkán dormiyanor mazé e durgótona ekkán, háilla durgótona híyan óiye. Híyanor mazé duan fujjé de 40 cánor moto dhoóñr dhoóñr duan ókkol furi giyé goi. Aró ziín niki gór ókkol asé, gór fujjé de asé 50 cán. Héndilla home base LC fujjé sairgán. Ar ziín niki gura bái bondar ókkol fonná fore de ekkán learning center buli asé. Héndilla ekkán learning center furi giyé goi, ziín niki gura gura school ókkol kissú zanibálla adda cíkibálla buli aré learning center diya giyé de, héndilla learning center fujjé de ekkán. Héndilla aró latrine fujjé 30 cán, ziín niki gusól gore de asé ba bathroom ziín asé, héndilla fujjé 15 wán. Ziníc onottu óit fare de manúic onor monjit óiye né, manúic onor injured faiyé táiye né, duk faiyé de héndilla zohóm faiyé de manúic tin zon, honó uggwá manúic no more. Beci duk lage de uánttu. Ekkán ziníc hard work asé, cíyo kintu gór hín bana óde. Beci gór ókkol fura giyé de here. Here gór ziín fura giyé hín mazé manúic gór sára óiye de, 1200 manúic gór sára óiye. Ebar one bafo 1200 manúicor hínor halot hondilla. Aró hóti óiye de bout kissú ziníc asé. Ze hotágun niki onora hoite saile ar añáttu 10 theke 15 minit laibo. Finally onora beggúnore ekkán advice dito mone hoór. Keén advice hoite saile, gór 50 gór, 100 gór, sair gór, fañs gór mili ar uggwá eddilla bikká bafi ar ekkán ham goittám de, héndilla bafa honi ba félai diboi. Tuáñlla nizottú nizore bafa foribo, oinno zonolla no. Yián hon 10 zonolla, fañs zonolla bafi kissú gorí no faribo de, híyan de házar fella, héndilla ami kekká lager. Kiyólla hín hoite saile, duniyar mazé refugee life or nan, híyattún aró sóñço life, híyattún aró hostor life, híyattún aró beci sóñço bikká life eriya. Hé life or mazé aiyóre yó Rohingya koum hoó de íba cánti nai. Happy moment hoó de íba ítarattu nai. Cúdu nizor koumolla, ze koumolla niki ekkán decore, nizor decore leave gorí dui tin no báiyolla, ek cótadik házar házar manúic ókkole, uwá tin no bái endilla buli cótadik manúic ókkole gór sára, otón sára ói giyé goi de hé zagar mazé. Aziya hé báiyain hín de, ze báiyain endilla niki añára dec sári ar aigílam, hé báiyain de añárare bout dóronor hosto ókkol der, bout dóronor duk ókkol der, ze duk ókkol niki añára bordac gorí no fari fán. Hó uán soliba, tui niki rape goródde híyan soliba, naki gór duar furai didde, burn goródde híyan soliba, tui honnánottu basi fariba? Ítara ek eddilla ham no goré soya. Koum hoó de íba destroyed goríbolla buli aré ítara bana ekkán way use gorédde no. Many kind of way use gorí ítara zeno añára Rohingya hoó de íba destroyed ói zagói, yiánore bafer. Hotálla buli aré añí tuáñrare beggúnore, añár bái brother zara asó, añár friend follower zara asó, tará beggúnore ekkán yiántu request gorí. Tui bafo uggwá félai diyó goi, ze bafo niki 10 górolla, fañs górolla, fañs zonolla bafi íba félai diyó goi. Kiyólla hín hoilé ehón añára Rohingya uggwá mazé uggwá giyé goi, ziba niki 10 zonolla, fañs zonolla bafi ar ekkán determine bair goríbo, ekkán solution bair goré, e solution laibar moto añárar situation nai ehón. Héndilla situation make gorí no faijjum de, héndilla ami kiyó giyé goi. Dukkór kaháni ki hoibar asé, hotá hoite saile, tuáñttu saiyóre aró duk laibo de, hotá hín no hoi aré, onno uggwá video r mazé onor loi aró beci taratari dehá ór. Te tokkún foijjonto onora bála ódde, susto táko. Assalamu alaikum.